Karsela ang bagsakang 21 anyos sa soltero asin tulak nin droga kan magpositibo ni kinasar na bypass operation sa Zone 4, Barangay Pacol, Naga City. Pasado alas 7 nin Banggi, Martes, Pebrero 21. Binisto ang sospek na si Mac Angelo Bicaldo, estudyante sa grade 12 asin residente kan Urban Poor, parehong barangay. Nakumpiskar sa posesyon kan sospek ang nagkakantidad 3,000 pesos na pigtutubudang illegal na droga. Sa ngunyan Pumaldo, pinagpipreparar na ang kaso laban sa iya, no? Violation of Republic Act 9165, so yung pagpapatag ng illegal drugs. No? Ang item po na po sa iya, pinsumiter naman po sa crime laboratory for confirmation. And hinalata na lang po sa resulta kung hindi man talaga tunay na shabu. And anytime today, may isaangat na ang kaso laban sa iya. Sigun sa otoridad, nasa ready for listing na sa watchlist ng illegal drugs personality kan syudad si Bicaldo na posibleng subuot na tulak man ng droga sa mga kapwa estudyante. Patanit siguro, may mga magurang kitang nagdadamog, may mga magurang kitang nag-aantabay. Sana po, kung data man kayang disiplinaw na tultulan sa itong mga aki, sana po data na ipahilingan sa tuyang talanggibo. Kung anong nahihiling kaya ni iyo man nagigihon ang ginigibo man kahit mga ini. Ang iba man mga magurang nagsasabi na dinidisiplina man niya yung mga arog kayan, pero let us always remember that telling our children what to do is not sufficient. Let us not always tell what our children should do, but let us show these children how to do, kung paano gibukod. Nasa kustodiya na Naga City Police Office ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.